Hi everyone, welcome back again. The lesson of the script. This video we are going to study the new lesson. It talk about giving the direction. Giving direction. การบอกทิศทาง การบอกทิศทาง Are you ready? If you are ready, let us go and see the detail and then practice by yourself as much as you can. After that, make understanding by yourself. Let us go and see the detail. Let's go. This phrase, take this road. Take this road. ใต้ถนนสายนี้ ใต้ถนนสายนี้ Next phrase, turn right at the crossroads. Turn right at the crossroads. เลี้ยวขวาที่สี่แยก เลี้ยวขวาที่สี่แยก Next phrase, go straight ahead. Go straight ahead. ไปซื่อๆ ไปซื่อๆ Next phrase, go along. Go along. ไปตาม ไปตาม Next sentence. It is on your right. It is on your right. มันอยู่เบื้องขวามือของเจ้า มันอยู่เบื้องขวามือของเจ้า Next phrase, go up. Go up. ขึ้นไป ขึ้นไป Next sentence. It is next to. It is next to. มันอยู่ติดกับ มันอยู่ติดกับ Next sentence. You will pass a supermarket on your left. You will pass a supermarket on your left. เจ้าจะผ่านซูเปอร์มาร์เก็ตทางซ้ายมือของเจ้า เจ้าจะผ่านซูเปอร์มาร์เก็ตทางซ้ายมือของเจ้า Next phrase, turn right. Turn right. เลี้ยวขวา เลี้ยวขวา Next sentence, it is on your left. It is on your left. มันอยู่ทางซ้ายมือของเจ้า มันอยู่ทางซ้ายมือของเจ้า Next phrase, take the second road on the left. Take the second road on the left. ใต้ถนนที่สองทางด้านซ้ายมือของเจ้า ใต้ถนนที่สองทางด้านซ้ายมือของเจ้า Next phrase, turn left. Turn left. เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย Next phrase, take the first road on the right. Take the first road on the right. ใต้ถนนใต้ทำอิฐทางด้านขวา ใต้ถนนใต้ทำอิฐทางด้านขวา Next sentence, it is in the middle of the block. It is in the middle of the block. มันอยู่ครึ่งกลางของบล็อก มันอยู่ครึ่งกลางของบล็อก Next sentence, it is on the corner. It is on the corner. มันอยู่แจมุม มันอยู่แจมุม Next sentence, it is about 100 meters from here. It
is about 100 meters from here ห่างจากที่นี้ประมาณ100 เมตรห่างจากที่นี้ประมาณ100 เมตร next phrase turn left into street turn left into street เลี้ยวซ้ายเข้าถนนเลี้ยวซ้ายเข้าถนน this video this lesson break here see you the next video the next lesson thank you all of you have the subscribe follow all of my video to encourage me create the new lesson for you many thanks again